pulos ag sardat nga mapaya di makaanay. Awan ka di pateko ken paset ta puso dimto ka di pulos masursuro. Asyto ket ayatem marik nung tumetlaeng tinapod no apan nagiyat ko ang nabayagan adim ingkas kaso basol ko ka din no kastuya nga agiyat itat ko tamin ko uray no pagkatiyak ang natatagan kwa nang nga awan kanyak ta isupay laeng tingka inaiyak. Kunti amin tapno ipateg naklaeng kurang nalat siya ti aparintumen. Awan ka di pateko ken paset ta puso dimto ka di pulos masursuro. Asyto ket ayatem marit nam to metlaeng tinapod no apan nagiyat ko ang nabayagin adim ingkas kaso basal ko ka din no kastuyak la agiyat itet ko tamin ko uray no pagkatiyak anya tatakan kwa nang nga awan kanyak ta isupay laeng tingka inaiyak. Nagsakit nga awat din ano ang sinupay ti agay ayat ket isupay ti makariknay ti saem basol ka di ti ayat analabes araraw ko asya kumalaingen. Basol ko ka din no kastuyak nga giyak itet ko tamin ko uray no pagkatayak anya tataken ko nang naawan kanyak ta isupay laeng tingka inaiyak ta isupay laeng tingka inaiyak.